Аиԥылара аартуа араион ахада Хьрыԥс Џьопуа уи алахәыз идирдырит арепатриациазы аминистр Беслан Дбари аминистрра аусзуҩцәеи. Иазгәеиҭеит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азҵаара зегьы ргәы иҵхо акы акәны ишыҟоу. Араион ахада иҳәеит Очамчыра ақалақь аҿы игылоу аҩнеихагылақәа ҩба зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа рыҭаразы алшарақәа шыҟоу. Убри аан ақыҭақәа рҿы анхара зҭаху рзы иманшәалоу ҭыԥуп Аҽгәара ақыҭа, иҳәеит араион ахада. Араҟа иааиуа ашықәс алагамҭазы иаадыртраны иҟоуп Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо абжьаратә ҵараиурҭа ҿыц. Иара убасгьы еиқәханы иҟоуп ԥасатәи асовынхара иаҵанакуа анхарҭақәагьы. Урҭ ауаа рыҩналартә еиԥш реиҭашьақәыргылара ахарџь ӷәӷәа аҭахым. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа арҭ ақыҭақәа рҿы рнархаразы араион ахадара алшарақәа ахьынӡаҟоу ала арепатриациазы аминистрра ацхыраара анаҭоит, иҳәеит Хьрыԥс Џьопуа. Иазгәеиҭеит иахәҭаны ишиԥхьаӡо арҭ азҵаарақәа рҳәаақәҵаразы араион ахада ихаҭыԥуаҩыс ауаҩы ишьақәырӷәӷәара шаҭаху. Иара иуалафахәы араион абиуџьет иааиуа ашықәс аҟны иарбахоит. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ абарҭ азҵаарақәа рзыҳәа хымԥадатәи дыҟазар ауп. Убри зегь реиҵкьыс араион аҩныҵҟа иусқәа реиҿкаараҿы убыс дшьақәырӷәӷәазароуп, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азын иаақәгылоу адемографиатә ҵарақәа нацҵаны, убри иаашәыӡбо коллегиагь далахәны, убри азы амч имангьы, убри азы алшарагь иманы, убратә ишьҭышәхуа абра иалаирҵәартә еиԥш, ҳара ацхыраара иаҳҭартә еиԥш, ну, аӡәык-ҩыџьак акәымкәа, аизара аҿы аус аауам, даҽаџьара аус аауам, иахьаҳуазаалакгьы, абри ҳаԥхьа дҳалгылартә еиԥш ихадоу зҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Арепатриациазы аминистрра сынтәа 25 шықәса хыҵит. Ари аамҭа иалагӡан аминистрра абзоурала рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәхьеит 5000-ҩык рҟынӡа ҳџьынџьуаа. 200-ҩык иреиҳауп аԥсуа школқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа. Аӡәгьы изимаӡаӡам ҳреспубликаҿы адемографиатә ҭагылазаашьа ауадаҩрақәа маҷымкәа ишамоу. Ҳџьынџьуаа арахь раагара ҳдемографиа аизырҳаразы акыр ицхыраагӡа дууп. Уи милаҭтә идеианы аҟаҵара ҳхықәкы хадақәа иреиуоуп, иҳәеит арепатриациазы аминистр Беслан Дбар. Иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳџьынџьуаа рыбжьара рхыԥхьаӡара шмаҷым зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра зҭаху ауааԥсыра. Ҳара ҳаиԥш иҟоу амилаҭ демографиатә ҭагылазаашьа уадаҩу, ӡбышьас иамоу, мҩас иҟоу раԥхьа иргыланы акы заҵәык ауп. Ҳџьынџьуаа иахьа иԥсаҟьаны адунеи иалаԥсоу, абарҭ рыԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәра, хымԥада, ари приоритет хырхарҭоуп ҳәа иазыԥхьаӡоуп адәныҟатәи, аҩнуҵҟатәи аполитикаҿы ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы. Аиԥылара иалахәыз араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа, араион ахадара еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аус зуа ргәаанагарақәа рҳәеит. Иазгәарҭеит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азҵаара хадақәа иреиуаны ишырыԥхьаӡо. Аиԥылара хыркәшо арепатриациазы аминистр Беслан Дбар Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа ҳамҭас ииҭеит аминистрра 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьыз аиубилеитә медал. Алиас Корсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.